Apa sih Karbi yang lawan radon pas sama ekonom bajirik lo karo si don mali tom thumbnail klang ben chini lo sila bangso message mate nalitum pan isi pa chini alam thela buson helo west Karbi yang long Telen Han Society pen patir pi ponsi pining ningkan suri ni reng kore thamaningkan 2023 Face of Karbi yang long 2023 season 1 sila bangso jaimek pining pangcheng pon po si adim aklong bangkala pulo west Karbi yang long wo thalang so sehala dak ser dikuna klam long si labang so jaimek bang bipon po penali tum phan isi than pachini audition date abang kenali tum tarik 29 Oktober 29 Oktober labang ke bothalang solo lapen do thulang 31st Oktober abang ke dak difu along malo audition si kidun jabang pi nali tum kedoan nang tupan than bachini lo fees abang ke 200 lo 200 only sili tum apor mesen pen ili tum labang so apor long la so opportunity long itum chipi dun nang la pen time abang ke adab lo 10:30 am la pen nang tum phan isi pachini thulang dress code abang ke nang tum blue jeans and black top sila bang so audition along bang ke nang tum blue jeans lapen black top along with heels nang tum heels la so audition along bang nang tum la son si dress code bang use na po lapen category bang nang tum phan than bachini po nili hin pen miss lapen mistress teen lapen last bang ke kids la pli category dolo lapen isi pachini thulang nang litum phan apor mesen se labang so apor mate opportunity nang litum kachu dengun thek abang phi lo boda nang litum phan apor mesen do thulang nang litum phan than pachini po best photogenic will get one music album offer from M to M Scene Production sinang litum komara bang phi si photo ke ne pen RJ ke men nai ke long ma sinang litum aphan isi offer do lo M to M Scene Production hin pen sinangli tum aphan music album Karbi music album offer ekta dol nangli tum komara bang pisi labang so photogenic along ki unma si nangli tum labang so opportunity talong po nangli tum labang so opportunity pamis unde pin pen nangli tum labang so Face of Karbi Anglong 2023 season 1 kachepati dunji aphan si Karbi Anglong West Karbi Anglong laben pu East Karbi Anglong all Karbi Anglong ahabar kaprek anim so PRJ ke menai nai atelian nang litum chepaklang dona po Face of Karbi Anglong 2023 season 1 cheng ajai mek nang litum bothalang solong si chepate pon po lapen kijut si nang litum phan than pachini kang tung si nang litum dak banner long dolo for further information call abang nang litum yong si kachini mate nang litum registration advance pen yong si registration ni la pen nang litum yong si copy pc kachini dam de kelere dolang potang te nang litum dak call ik denon nang litum phandak screen long people 7086585779 la so dimelong call ik denon la pen du thulang yong si la dak lili potang te kaprek number long call thulong lang nang litum 9401 789799 Dr. call to me lapen WhatsApp number do thula nang tum call ben lele pote WhatsApp long busa me tum humli dam to me 60025 600205138 nang tum ladak busa me mo message email lo sinang tum phan la so la pusona opportunity ke me kelong pen apon nang tum ladak Face of Karbi Anglong 2023 season 1 kachepati dunji aphan se nili hen pen mata nili rukas vlog YouTube channel hen penal tum phan pachini lo kardom